Ai, nha ginti, kau fe di si ki sta, minis. Abo ku kusa gosta ta mostradu na redi. Izatamenti, tudu dukumentu ben riunidu. Dja N sai, ah. Abo nu ba ta ku kel papel la. Finalmenti dja N konsigi kel kreditu pa N kunpra kel. Ah, dja N konsigi kreditu pa kunpra kasa. Nha fidju dja ten kasa. Ah, aleluia! Nau, pa kunpra kel karu ki N tantu N kreba. Kuzê? Kreditu na mo ma nha BMW na strada. B, BMW? Ah, kuzê ki. Kantu ki é BMW? 3 mil. Skudu? Kontu. Hee, kuazi 30 mil euro. 3 mil kontu. Awa kela ta vumita rosa. Awa keli ki parese BM, BM kuzê? Rapasinhu toma, ué, si ten konselhu ki N ta daba enkuantu N sta bibu na kel tera li, nhos ta obi ku kuza ki N sa ta fla gosi li, ka bu dexa brudau na kaiola, pa kunpra karu bu po na strada pa straga. Ainda por sima nen kasa bu ka tene. Mo ku ta ba kunpra. Rapasinhu, dja N disidi, N sta kunpra e karu. Ah, nho Deus, mi si N gastaba li é kenha? É kenha? É kenha, nho Deus? Nho da rapasinhu juiz na kabesa, mo kabesa sta tudu lolodu. Rapasinhu, bai na Palmareju, na skritóriu di Osiânika. Es ta fla-u la bo ku ta pode ranja kasa, rapasinhu. Invisti na un kasa, invisti na un terenu. Es ta pode faze-u interligason ku Banku Interatlantiku, es ta faze-u ligason ku BCA, bu ta pidi un kreditu, bu, si bu ka ten dinheru, bu ta da kel entrada, rapasinhu. Ka bu invisti na kara bo kel-li ki karu ki bu ten ki ta kunpra 3 mil, 3 mil. Ave Maria, mi mi N ka ta konsigi nen papia. Mi dja N disidi, dja N disidi, ku é BMW ki N kre, mi N sa kunpra nha karu, mi dja N da omi, mi N ta faze kuse ki N kre. Oxi nhos, nhos ka sabe kuse ki nhos kre. Nhos ka sa ta pensa na futuru. Uniku kusa ki nhos kre gosi é bazofaria. Pamodi kusa ki nhos ta fladu, mai ta papia, nha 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 nha, ta entra pa un obidu ta sai pa kel otu. Ale olá, 34 anu bu ka ten un kasa. Gosi bu sa ta kunpra un karu pa po na rua, 3 mil kontu nha genti. Nha dizeju bu sabe kuzê? Nha dizeju é pa na dia ki N móre, N oia mo ki nhos ta, mo ki nhos ta sobrivive sen mi. Kel-la é nha úniku dizeju anti N móre. Ha? Pamodi dipôs nhos ta ben poi kel kuza na Facebook, ah, N ta ama nha mai, nha nha nha, hashtag pilon di mudjer, hashtag nha rinha, pa ka po nada na Facebook. Pamodi nhos é só besta. Ba kunpra kasa, po kabesa na lugar, bu pensa na bu futuru, pensa na bu família. Karu ta txiga, mas kasa é investimentu di kualidadi. Oh ma, N sa kunpra karu, N sa fartu di anda di otokaru. Djo sta fartu di anda di otokaru, ka si? Ma inda fartu di deta dentu kasa, inda bu ka sta 34 anu, inda bu ka sain di kasa. Gosi bu sa ta kunpra karu pa po kabesa na margura. Bu ta sain di kel porta pa fora la pa kunpra karu di 3 mil kontu, bu ta bai ku tribiseru na mo, bu ta dobra banku, bu ta deta dentu kel karu. Xinta la sin na konputador, N mostrabu undi ki bu ta fase investimentu komu deve ser. Ah, xinta la sin, xinta, po kadera N mostrabu. Mo ki é nomi di site? Skrebe www pontu oceanica pontu cv. Djobe la tudu kusa ki bu meste pa bu futuru. Kasa é maior investimentu, ka bu skese nunka kusa ki N fla-bu li. Ah. Valor nhos ta da só ki algen móre. Má anti nho mata-m, mi ki ta mata nhos seku rusu. Disgrasa. Ah, nha ginti, djobe li, fórti kasa bunitu, fórti kasa bunitu, nha ginti, inda, inda ku varanda, nha ginti, ami na varanda ku pé abertu ta ta fresku. Ô nha mãe, Maria, Maria, abo nho fika pa tras, nha fiu dja kunpra kasa na kinta andar, é keli propi ki a ta kunpra, fórti kasa bunitu, nha ginti, kinta andar, ka ta da nen pa fofokera fofoka nha vida. N ta djobe la di baxu, bu kre subi? Ben manhan. Ô nha mai, forti kusa bunitu nha ginti, é keli, é keli ki ten ki ta kunpra. Nah, forti kasa bunitu.